njema za wokovu. Kwa hiyo nikukaribishe popote unaposikia tangazo hili na habari hii, uendelee kufuatilia, ujiandae. Bwana hutaweza kuwa rafiki wa Mungu kwa namna ya kawaida tu. Lazima ujifunze kwa wengine waliofanya vizuri. Ujifunze fulani amewezaje kuwa na hatua hiyo. Hata wanaofanya kazi, wanaofanya biashara, wanaosoma, wakati mwingine wanapata hamasa baada ya kuona mwenzake kafani. Adamu msaidizi, Adamu akichoka Eva msaidie, Eva akianguka Adamu ni mahali pa uzima. Hivyo karibu sana kwenye ibada zetu, na Mungu wa mbinguni na akubariki. Sana mbele zake Mungu.